He mokopuna ahau o te kōhanga reo, o te kura kaupapa Māori, Te Aho Matua. He aha a Waerea? Me kī i te tuatahi, he whānau, he tuapapa, he āheinga mō tātou rangatahi, tamariki, taipakeke, ahakoa he aha te ahurea. Ka kukume au i ngā hihiri, i ngā manako mai i tōku whakatupuranga. Tau atu ki tōku ake whānau, ko ōku mātua tērā i poipoi i ahau i roto i te ao haka, he whakakōpani i ērā wheakoranga katoa kia taea ai au te toha ki te ao. Losing my father really taught me to step up and share the experiences that I was fortunate enough to have been given in the 27 years of my life. That is to work and collaborate with our iwi and hapu, and that is to upskill to create pathways for our people. Now my mother is still my rock. Both of my parents have contributed to everything and to my values and my protocols that I follow today. E noho whakaiti ana ahau, me kī ehara nōku anake tēnei tohu, nō te katoa o te hunga kua tautoko, kua poipoi, kua noho ki taku taha, nā rātou katoa tēnei tohu. Ā, nō reira, e whakamānawa atu ana ki te katoa o te hunga i tautoko, i poipoi i ahau.